Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve กฎหมาย awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve กฎหมาย awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui le maˇ ngaˬ daꞈ cawˇ ve hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ chiˇ maˇ ngaˬ daꞈ cawˇ ve le awˬ lawn k'o, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui maˇ chiˇ maˇ ngaˬ daꞈ cawˇ ve ceˇ mehˍ. Hkawꞈ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo le aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o le awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ le, neˇ hui ve โทรศัพท์มือถือ ceˇ mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ chi lehˬ le shu aˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le โทรศัพท์มือถือ chi lehˬ le, ngaˬ hui ve ข้อมูล awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ neˇ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. โทรศัพท์มือถือ teˇ maˬ chi lehˬ le, neˇ hui ve hpu guˉ pi htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ oˇ piˇ daꞈ ve law k'o, feu piˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ, ธนาคาร awˬ ceuˬ caꞈ maˇ k'ai-o. Awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hk'e le le te g'a ve app teˇ hpaˍ cawˬ ve le, ธนาคาร ve app teˇ hpaˍ hpu baꞈ feu daꞈ oˇ daꞈ ve kaꞈ sha jaˇ. Chi htaꞈ pa taw le neˇ hui ve โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le shu aˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh ngaˬ piˇ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo lehˬ neˇ hui ve ATM รหัส teˇ hpaˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, neˇ hui ve awˬ lawn a yiˇ uiˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Shu yuˬ k'ai leh naˍ mvuhˇ naˍ taweh ca te a laˇ k'o le neˇ hui luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le โทรศัพท์มือถือ chi awˬ le neˇ hui ve awˬ to awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ le ล็อกหน้าจอ k'oˆ ve le, shu ca g'awˆ g'a ve maˇ k'oˆ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ hui โทรศัพท์มือถือ ce mehˇ leh le mehˇ leh ce aˉ leh shu g'awˆ g'a ve law k'o kaꞈ, neˇ hui ve awˬ ta shu yehˇ k'ai maˇ g'a tuˬ awˬ pon โทรศัพท์มือถือ maˇ hpaw heꞈ htaˇ ล็อกหน้าจอ k'oˆ ve le ka naˉ mehꞈ neˇ hui ceh tiˉ shiˍ ve teˇ hpaˍ g'a ล็อก g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ le chi beuꞈ law k'o, technology awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ, laꞈ naw peuˬ nyiˉ ve le. Laꞈ naw peuˬ maˇ nyiˉ piˇ a k'o โทรศัพท์ hpaw yehˇ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o neˇ hui โทรศัพท์มือถือ neˇ hui ve awˬ ta le shu hpaw yehˇ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, neˇ hui ve โทรศัพท์มือถือ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ล็อกหน้าจอ leh hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ chi beuꞈ nyi haˉ ve lehˬ hpu guˉ pi teˇ maˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw le a yiˇ uiˍ jaˇ le โทรศัพท์มือถือ chi lehˬ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ daꞈ chiˇ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le โทรศัพท์มือถือ neˇ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ neˇ hui ve โทรศัพท์มือถือ taˇ ngaˬ piˇ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le computer ceˇ mehˍ le maˇ heˆ leh kaꞈ tablet teˇ hpaˍ le neˇ hui yehˇ chehˇ ve, chi ve kaꞈ le shu htaꞈ taˇ ngaˬ piˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o neˇ hui yehˇ chehˇ ve รหัส teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, neˇ hui ve บัญชี le laiˉ ceuˬ caˉ daꞈ chehˇ ve le computer awˬ hk'aw lo shu jaˆ nyi leh neˇ hui ve mawˇ naˍ mvuhˇ naˍ taweh yuˬ k'ai leh te k'ai la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw computer maˇ k'oˆ le tablet teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ ngaˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh teˇ pawˆ pawˆ neˇ hui ve kanˉ neˇ hui ve a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ keu a ve kaꞈ le shu hk'awˇ k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw โทรศัพท์มือถือ maˇ k'oˆ computer maˇ k'oˆ tablet chi teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ taˇ ngaˬ piˇ ceˇ. Peuˬ taˇ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, บัตร ATM maˇ k'oˆ le บัตรเครดิต chi teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh ngaˬ piˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le บัตร ATM law k'o hpu baꞈ nyiˉ yuˬ g'a ve, บัตรเครดิต law k'o le hpu maˇ cawˬ kaꞈ hpu nyiˉ yuˬ tawˆ g'a ve le caˇ tsuhˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw บัตรเครดิต maˇ k'oˆ le บัตร ATM chi teˇ hpaˍ le shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ taˇ leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le neˇ hui ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faꞈ taˍ ve สมุดบัญชี le, neˇ hui ve หมายเลขบัญชี maˇ k'oˆ le neˇ hui ve a yiˇ uiˍ ve naˉ le มอเตอร์ไซค์ ทะเบียนรถ maˇ k'oˆ yehˬ naˍ baꞈ chi kaꞈ le shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ ceˇ le. Shu neˇ hui ve awˬ lawn ข้อมูล teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh naˍ mvuhˇ naˍ taweh te k'ai laˇ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ geh lo gaˬ la puiˉ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ taˇ leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ ngaˬ piˇ cawˇ ve lehˬ email le. Email chi kaꞈ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o email awˬ hk'aw lo neˇ hui caˉ daꞈ chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. Hk'e k'o shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve caˉ daꞈ k'ai ve maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, maˇ heˆ kaꞈ neˇ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'awˇ k'ai la ve le. Hk'e k'o email chi kaꞈ laiˉ ceuˬ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh neˇ hui สมัคร kaꞈ le te-a ve htaꞈ pa taw, neˇ hui ve email chi kaꞈ le shu aꞈ taˇ ngaˍ piˇ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ le chi teˇ hkui hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ maˇ yehˇ ve maˇ cawˬ ve le Facebook leh Line chi teˇ hpaˍ neˇ hui ve mawˇ shu aꞈ taˇ ngaˍ piˇ, shu aꞈ taˇ yehˇ tcuh ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o shu laˇ haꞈ hk'awˇ paˉ la k'o neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ ve teˇ pawˆ Facebook maˇ k'oˆ le Line awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Facebook maˇ k'oˆ Line chi teˇ hpaˍ kaꞈ le shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˍ piˇ le taˇ yehˇ tcuh le awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve le neˇ hui ve Facebook shu hk'awˇ k'ai leh le shu geh awˬ hpu ca tsuhˇ ve naˉ le neˇ hui meuˆ daꞈ ve chaw neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ k'o maˇ g'a tsuhˇ tsuhˇ-e ve le shu geh awˬ hpu ca tsuhˇ toˇ leh awˬ leh meuˇ law k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le suhˉ jiˬ kuiˬ saˉ naˉ taˍ nyoꞈ saˉ naˉ awˬ kaꞈ g'a gaˬ-e la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve le neˇ hui ve Facebook maˇ k'oˆ le neˇ hui ve Line teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ taˇ ngaˍ piˇ ceˇ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve law le hkawꞈ ceuˬ chi ve lehˬ le awˬ lawn k'o neˇ hui ve ข้อมูล a yiˇ uiˍ ve neˇ hui ve awˬ ta te leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le ngaˬ hui shu aꞈ maˇ ngaˍ piˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ โทรศัพท์มือถือ, nyiˇ yanˇ computer notebook teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le tablet teˇ hpaˍ, shehˆ yanˇ teˇ yanˇ บัตรเครดิต บัตร ATM, awˇ yanˇ teˇ yanˇ le เอกสารสมุดบัญชี yehˬ naˍ baꞈ maˇ k'oˆ บัตรประชาชน teˇ hpaˍ, peuˬ aˉ leh ngaˇ yanˇ teˇ yanˇ email shu htaꞈ taˇ ngaˍ piˇ, peuˬ aˉ leh hkawꞈ yanˇ teˇ yanˇ Facebook te leh Line chi teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˍ piˇ ceˇ le awˬ lawn k'o chi ve lehˬ neˇ hui ve awˬ to awˬ lawn le a yiˇ uiˍ jaˇ ve ข้อมูล neˇ hui ve awˬ ta shu te yehˇ g'a ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve hpawˇ te la tuˉ k'o yehˇ k'ai la tuˉ k'o le awˬ shehˍ hpaˇ geh awˬ luˬ ve seˆ ve maˇ gaˬ la. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ yuˬ leh yehˇ k'ai la k'o, neˇ hui le chehˇ daꞈ chehˇ jeuˬ kaꞈ le jeˬ lonˉ teˇ diˬ g'a pfuhˇ k'ai la ve le maˇ g'a caˇ. Awˬ piˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ, awˬ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ dawˬ-e ve naˉ le awˬ leh meuˇ law k'o, jeˬ teˇ diˬ lonˉ cha leh neˇ hui jeˬ g'a shehˍ la ve. Chi htaꞈ pa taw le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ la k'o le ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve naˉ le shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ ngaˍ piˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o neˇ hui ve awˬ ta te leh neˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le te leh shu hk'awˇ yehˇ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi kaꞈ le ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpawˇ shu htaꞈ maˇ ngaˍ piˇ hpehꞈ ve hkawꞈ ceuˬ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ piˇ mehˍ le ngaˬ ve ช่อง YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te leh co lo k'awꞈ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga henˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.